Duarbaguri MSC constituency angkang Deithor HS School along kedamtang aporahut principal Nirmal Saikia kichok ahin pensi principal arpu dengpon bomlo. Bonta Nirmal Saikia ki claim kedam kichok che kidokok ajok. Ke Asia hin pen suspension notice mati arpu pen ke pasun alo paledamlo. Nirmal Saikia phan arpu pen pasun pondet pen api puthot ke claim kedam kimi ponsenjia phan pura Deithor HS School along vice principal Jitika Besbura Haloi phan ingbai ponsi principal arpu kepek ponjia phan ke Asia tum ahin puthot chisik thulo. Bonta puthot bangphu kimia phan principal arpu kepek ponji along Deithor HS School managing committee tumpen lapen Deithor arata tum ahin pen chedondun thekthi pusi ningje pon rintilo. Ngapor dak school along ko ane aprang ben stamina dak Deithor arlengi sar tum pusar pisara tum si bang laso school sipaduk kruk pen sompar jab lo lapen dak nonomat ke high secondary HS second year exam center lapen metric center do lapen lasong bong long non head jong kedam tanga poron bang ke principal in charge bang ke Nirmal Saikia sian lo laso phi alang sapsuk amithanga sai ke claim chok si borat chini pen si lapen education department da chini si garbeng long autonomous council education department da chini si alang liphan pisun tuk lo laso phi non puthot la Gritika batch burwa Haloi phansi in charge pi pulo lasi laso puthak balang liphan pi dun pu bang kan nitum gaddo vetame Deithor rat lapen Deithor along dak la akesa tomanda chedon de pusulo pipot ma lipunte hala kedam tangapor Nirmal Saikia ke claim thek the ponjat kalisi la phan lipi de anso se thek the pusi rat tum tame alang liphan chini pon lasi alang liphan bang kan nitum chedon thek the pusi gaddo vechira adpensi pini pherang ke theng no phan tame pa chini pon lo rat atum kisuman non second headmaster phan kipi alam putha athe chidon de pina la se arni sitani tum chingbai lo la so putha sitame nonon ke puthot ako alang phansi akulab so appointment po hisap nang le lo la sila so ahok ilong lokethan ahemalong akithinai arpu lapen aso arpule cherai dunji setami inut lokethana bang phi mate abang phu pulate ke chengsi lokecharli ausomar aphan than thiaprang amena ke thekta ke nangsot mate education thek beknangji jongsi ke thek abe pulote anut kapreka phan thansi uni lason thak thaksi Deithor HS School along principal arpu ke dobom Nirmal Saikia ke chokchi thektika jok ke AC pen suspension notice pipondet pen apit puthot vice principal Jitika Besbura Haloi phansi ke Asia hin pen principal arpu kepek ponji po puthak Deithor HS School managing committee tumpen lapen Deithor arata tum mate leadership lapen anparta thek muchot bre muchot atum chilang pet pen kedamtang aruni phai inquiry arni Deithor HS School along damsi complaint pidamlo athima non principal arpu kedengji abangki aprang loke thanbom apora hutsatami lokacharli ausomar atuma phan lo than thepin pin lasi Jitika Besbura Haloi phan ki principal arpu pilong le pusi jongdun thi lasi labang solam thialong rong trok arada tum chedondun thek thipura jasimer pet pen la rong trok arada tum chilang pet pen school hem along anpale damsi arpu kimi kepek ponji along khamkhi dun thiplo bang solong kachekroi dun de arada tum laki langtuk terang Deithor bapuram singnar basa terang angjok hansi lokhiram tok bi hanboka la rong trok arada tum pen setami asapta kachekroi dun ave pinlo lapen anparta KSU hamphanga songa tum setami adimaklong along anpale donsi kachekroi dun de ang thek chepaklang pon dakwa no hela Nirmal Saikia po alang li kachepaklang masap financial ang sap chok te chok si la phan IS bang suspension dikok lo kulang soala kula da inut assistant teacher la phan sa ko IS pen ko in charge kepek ri ko sol bang ka ni tum nili ta nilong asal ta nilihin men ta chidon te aku along tinarong asal tum aku meka tum ta chidon de alang li phan suspension bikok lo sitami non head ili tumarong asal taninje lo sitami non ki chut thuji bang phan sitami alang li phan yong si pidat lo pulutang te aruso se itu masomar si virdat po anpar ke luka charli yong si ave pulutang de thangna ta level lu kwa de lo la sini tum kaduka ve chingrum si pini herang ke theng no kardap ke la phelo la tholam thahan lo la sika chuning su ke nang sol lo itum local im research tok be phansita me chuning public law education em phansita me je alang le lamang so ala hai putha ka kam ke claim sita me alang li nang cepat duk dun pensia ko non jong ka chingwai thuje phansita me non managing committee do det pen apilo tang te nil tumako la puson thak a member tatum la son thak la penile tum women society tum sana chetong non po la
News report KTV News.